Yausang Yausang haiba kumai asigi matangda ngasigi mirolna wafam kharada samamnaduna leiri madudi yausang kumai asi Hindu gira Maitai gira haiba shini ani shubada thabal songba asi hanadi kari hainarami amadi karamna chongnarami ahum shubada aber tainaba halankar haiba sigi asengba wahanthok karinu ahum subada yausangda yumda changduna shel niba lambida pasha thatpa asi chatnarambra amadi yausang saba asi loibaga mai thadoknariba asi karigino haiba samamnaba sing asi koknabagi damak video asi hobadagi loiba fawba yengbiu wari asi lijaba matamda dharma amattada dharma amana heli haibagi wari yaujade sayetnariba sing asi kharatang oirabasu koknabagi damak video si shemjabani lana khanbiroi yausang haiba kumai asi Hindu gira Maitai gira Hindu dharma chatlaba matungdagi yausang haurakpra haibashini yausang haibasi Maitai gi asingba kumaini ibudau pakhangba asi soraren sidaba amadi laimaren sidabi anina pokhibani lamtagi thanil irai numitta pokhi laimarel sidabina ibudau pakhangba pokhibasi yawol sangda pokhi haiduna yausang korambani Maitai nupina mayum panbada yawol sang hongbagi chatnabisi laigi haktaktagi leirakli Hauziki mirol nadi yausang asi Saitana Gauranga Mahaprabhu pokhibaga mari leinana mahaki pokpagi numit pangthokpani haina launari Baigasanda Maharaj ki matamda Hindu laining laukhibadagi yausang asi Gauranga Saitana Mahaprabhu pokhibagi ira thauni pangthokpani haina launaki Thabal chongbagi matangda thabal chongba asi ngallingai matamdagi leirakle Masi ngallingai matamdadi augri hangen chongba sakpa haina kongnarami masi hanadi dhon thillaga chongnaramdi masi isai saaga hallaga chongnarami khudam moina hairabada mayamna itattattana tanaraba isai ke momo yangen sama sau tokpaga kambaga kaiga yenga yengkhong phatte chasillu laigi yeni chafade ke momo haiduna mayamna itattattana tanaraba isai asini thabal asida thabal chongba haiba mina makok singduna lairen mathek pui music yaude leipak ningba isai kaya saktuna thabal chongi haujiki matamda chongiba thabal asigadi aduki matik khenaba leire Yausangi loirakpada akoina halankar haiduna pangthokliba asigi matangda haijagi Hindu na Bijoy Govinda da sahi khudingi yausang loirakpada tawi adubu halankar gi asengba waridi pakhangba pokpagi numit tarukni shubada layamna ima kaithel kaduna anau apen kaya leiduna laimarel gi mafamda thilli haibashini amadi Hindu gi halankar da Krishna na magi Radha Gopi mayamga tanaraga machu taiba sanabagi Sri Krishna na haudoklambani hai Saitana Gauranga Mahaprabhu pokpagi mapok numitka mari leinana hairiba machugi kumai asisu pangthokpani haina launarami Haryana da kasapna machanupaga lai manana ningu yade haibagidamak kasapna magi machanupida machabu mai thadou haiduna mainungda changanbada pulap maina chaktuna punna siminnaki haibagidamak hairiba halankar asi pangthokpani haibagi thajabasu leiri hairiba wari sing asi Phairen thagi wari ngaktani Maitai gi asengba wari da laimarel sidabina ibudau pakhangba pokhiba asi lamtagi irai numittani Maitai gi calendar asi Hindu ga manana semtoklamba yai haina su thajanari yausang saraga mai thabgi maramda samlappa khara haijagi Ibudau pokhiba yawol sangbu matau lauraga saraba sangbu mapu mangonda katlaba matung thauni jaraga sang adubu amang asoi soidana toksiluragadi natraga khongkhutna soklurabadi thaugalon kai haiduna mai thadoklibani mai thabagi numit asibu maijau numit haina kaunarami hairap manabada Hinduna dhol yatra tawi masidi yamna tonganba amani Aroibada wari asi yamna khang haidana haijaba natti khangjaba khara adu mayamda aduk tamjabani loirakpada JK Khu Blogs pu yengbiriba mayamna like amadi subscribe tawba kaubiramganu anau wari kaya puduna adomgidamak laksagi ngaibiramu